Raja yang kejam dan suka menyiksa lawan-lawannya, itulah kesan yang melekat di diri Vlad III ketika ia masih berkuasa. Tapi pernahkah kalian berpikir bahwa ada hewan yang memiliki perilaku yang sama dengannya? Loggerhead, serike atau burung penyanyi merupakan burung yang berasal dari Amerika Utara. Mereka juga dikenal sebagai burung yang sadis karena kebiasaan mereka yang sering menancapkan mangsanya pada setiap benda tajam, seperti ranting pohon atau kawat berduri. Ini dimaksudkan untuk menjaga makanan mereka agar tidak dicuri, menghilangkan racun pada mangsa, atau menarik perhatian calon pasangan mereka.